Oke guys, jadi pagi ini kita lagi berobat karena sahabat kami lagi sakit batuk. Waktu malaman dia nangis saja kan bang, nangis karena batuk. Jadi kita berobat hari ini. Tadi dia berobat ya, kasih obat. Dan sekarang kita lagi guys. Kita lagi rusak kan. Kereta satu lagi rusak, kereta yang satu lagi rusak. Mana bang? Sehat betul, sehat, sehat kan? Nggak nangis saya sama malam lagi. Ya, itu abu loh bang. Taruh juga ikut, ya kan? Taruh juga ikut dah. Nah, selamat pagi kawan-kawan. Selamat pagi. Ya hidupkan. Oke, jadi sekian dulu kawan-kawan. Cerita kita. Karena di sini juga agak banyak abu dan saya lagi berusaha mendengar apa nih? Mendengar apa kau bang? Hmm? Hmm? Mendengar apa kau? Mendengar apa nak ya? Mendengar apa nak? Oke, jadi sekian sudah kita tutup. Sampai jumpa kembali.